Alternative za Swiss Army Knife, deo 3, Kina. Švajcarski vojni nožići su preklopni višenamjenski nožići koji su proizvele švajcarske firme Victorinox i Wenger. Ali kroz istoriju koja traje više od 100 godina postojao je veliki broj alternativa. Danas pričamo o kineskim modelima. Poslednjih godina kineski proizvođači ozbiljno ulaze u ovaj segment, prezentuju originalne modele solidnog kvaliteta, dobro osmišljene i implementirane. Prvo jedna digresija, postoje kopije, kineske kopije Victorinoxa 58, 91 i 111 mm, to je đubre, nemojte to da kupujete, vrlo nekvalitetno. Ja sam uzeo nekoliko za delove, međutim ne može ništa da se iskoristi. Ovdje pričamo o originalnim, pod navodnicima, originalnim kineskim modelima. Firma Nextool je možda najpoznatija, primer njihovog manjeg modela K30, dužine 91 mm, kockastog oblika, ima sečivo od Sandvik čelika koje se otvara jednom rukom, ima bravljenje kroz bar, ima, a što je zanimljivo, 4 mm bit driver sa bravljenjem i ima veoma, kao i mnogi modeli, ima veoma ozbiljne makaze, na engleskom ih zovu shears, ima još nekoliko alata, ima obloge drški od G10. Veoma kompaktan i relativno uspešan model. Nextool K40, on oblikom podsjeća na LM Free K2, ali ima drške od G10, tako da je i dosta kompaktniji i lakši. Ima samo jedan alat, znači pored sečiva koje se otvara jednom rukom, vrlo lako se zatvara i otvara, ima samo jedan alat, to je 4 mm bit driver koji je obostran i koji ima zabravljanje i pod 90 stepeni i ovako potpuno otvoren. To je jedan relativno noviji model. Firma Roxxon nudi nekoliko modela sa sličnom filozofijom, ali njihova specifičnost da nude potpuno modularne multi-alate kod kojih kupujete šasiju i dodatne alate. Ja sad ovdje nemam nijedan od tih modularnih modela. Ovdje imamo model KS2 Elite koji je vrlo sličan ovome D30 modelu. Nema bit driver, ali ima također sečivo bravljeno koje se otvara jednom rukom. Nextool koristi Sandvik, a Roxxon na ovim kvalitetnim serijama koristi D2 čelik. Znači, tu prevazilaze uzor Swiss Army Knife. Također ima velike makaze, s obzirom na veličinu alata, prilično su velike. Nema bit driver, ima klasične ostale alate. To je to. Ovdje imamo jedan malo manji model koji je također, u stvari u osnovi su makaze, preklopne makaze sa raznoraznim dodacima. Ima i neki mini mini bit driver, da, za naočare,
ima razne druge alate, ovaj mi se manje sviđa. Ovdje vidimo jedan model koji liči na ovako baš klasičan preklopni nožić, 3 sloja firme Swisstek, on nema bravljenja, znači klasična filozofija Swiss Army Knife, ima jedan otvarač i s druge strane krstasti i ima testeru za drvo. Bekler alate, lično je težak, pošto su alati debeli, obloge drške od metala. Ovdje vidimo nekoliko modela koji su pola klasičnog multi alata tipa Lederman Wave. Ovdje je malo kvalitetniji, firme Rock Tool. Malo ima kvalitetnije materijale, VG10 čelik, malo je skuplji, međutim nezgodni su. Nezgodni su za nošenje, zato što su prilično debeli. Ovdje vidimo da ima čak i bead driver u punoj veličini. Gdje greše, mislim da greše, trebali su da ih stanje, da raspodele nekako alate drugačije, tako da budu ergonomičniji. Firma Ruike proizvodi veoma kvalitetne Swiss Army Knife alternative, proizvodi ih u 3 veličine, ovo je najveći sa jednoručnim otvaranjem i on je znači alternativa Victorinoxu od 111 mm, koristi Sandik čelik i često se može naći pod brandom Boker Plus. Ovaj srednji model ima također bravljenje, on je alternativa za 91 mm, ima najmanji koji je od nekih 60 mm, on je alternativa znači ovim manjim Swiss Army Knife 58 i 65 mm, prilično su kvalitetno urađeni, čak su malo skuplji od Victorinoxa, imaju obloge drške od G10 i prilično dobra završna obrada. To je Ruike, vrlo slična firma Sanrenmu, proizvodi kvalitetne preklopne nožiće, neki su malo ovako robustniji, nešto ne sviđaju mi se, međutim ovaj jedan model je vrlo tanak, ima samo 2 sloja, ima klasično sečivo, nema bravljenje i ima makaze koje su prilično dobre. Ovdje vidimo još jedan Sanremo, klasičan nožić, ima samo slip joint, znači nema bravljenje, G10. Ovdje sam ja dodao da može jednoručno da se otvara i zatvara. Ovo je kopija Lederman Free T4. Nekoliko firmi, pod nekoliko brendova se prodaje, ovaj je SQT model, i onako prilično dobra implementacija, ima znači sličnu arhitekturu kao i Lederman Free te serija, s tim što ima bead driver, kombinovani otvarač
I sa druge strane ovako solidno, prilično dobre makaze. I još neke, svi alati se brave. I još neke implementacije, ali nasledio isti problem, prilično težak za ono što nudi, možda nekom ko treba malo robustniji alat, mogu bi dođe do izražaja. I ono što je zanimljivo, Kinezi ne spavaju, svakih par meseci izbace neki novi model.